ténèbres de la nuit de l'existence, l'aube apparaît. C'est le flambeau divin de la conscience, l'esprit qui s'éveille du sommeil éternel pour suivre son chemin prédestiné. Et dans une croissance créatrice continue, créant des mondes, irradiant la vie, dans la création des formes et des mondes, se manifester toujours plus pleinement. Et à la fin, quand sera clos le cercle de l'être, dans un réveil éclatant, dans une manifestation parfaite, connaître soi-même et son chemin des ténèbres du rien vers la lumière du tout. Des formes imprécises flottent dans l'espace. Formes confuses, à peine perceptibles. Cercle divin, anneau de l'existence, forme parfaite. Esprit immortel, devenu chair mortelle. Et avidement, il tend vers sa plus complète floraison. Au large, à la rencontre du monde qui l'environne. Mais épuisé, il tombe dans l'assoupissement. Au flambeau de la conscience, au réveil second, et de nouveau il aspire à l'épanouissement, à un plus fort, à un plus complet, et de nouveau il retombe dans le sommeil.
dans cette succession de mouvements et de repos, de plus en plus claires deviennent les images du monde. Et la vie, obéissant aux lois de la vie, saisie d'un élan créateur, s'élance vers l'avenir inconnu. Et dans son envol, se perpétuant dans la douleur, crée toujours des formes nouvelles. Diversité de tout ce qui existe. Ô heure matinale de l'existence. Mais dans cet épanouissement de plus en plus riche, la vie conçoit ses limites. Et dès lors, par la voie de la naissance et de la mort, la vie connaît toute l'âpreté de la lutte. Et des forces indomptables, dans un débordement illimité, battent furieusement les rives de l'être. Et voici, se tournant contre elle-même, la vie se domine elle-même. Forme se soulève contre forme, dans une lutte implacable, menace de s'anéantir mutuellement. Ô vie divisée, soulevée contre elle-même, dans une incessante création produisant formes après formes, dans une lutte réciproque détruisant formes après formes, à la recherche de la meilleure, de la plus parfaite, tu es au seuil de la victoire. De soi-même. Et il regarde autour de lui d'un regard renouvelé et conscient. Et il voit une splendide floraison, tout un monde de formes éblouissantes, riche, surabondant, créé par lui-même dans les douleurs du passé. Aujourd'hui mystérieux et inconcevable.
dans cette croissance de la connaissance de soi-même. La vie tournée contre elle-même connaît la division du bien et du mal. Le bien, force de la création, de l'union et de la vie. Le mal, force de la destruction, de la mort et de la perte. Et une terreur sacrée le saisit. Force terrestre, force céleste, et toi, terre mortelle, saint fertile, devant votre puissance, je m'incline. Comparer, concevoir, pénétrer les causes, dominant les choses, donnant des noms aux choses, par la force de la volonté consciente, créant des choses nouvelles. Et tout autour des puissances hostiles se déchirent et forment lutte contre forme dans un combat universel menaçant de s'anéantir mutuellement.
mortelle, dans la chair mortelle, ayant acquis l'immortalité, dans la conscience immortelle, ayant embrassé la loi du grand cercle, unique chemin des ténèbres du rien par la voie de lutte et de peine vers la lumière du tout dans le rayonnement d'une conscience immortelle dans l'obtention de l'amour parfait. Détourne donc ton regard de la terre, des ténèbres du passé, et dirige-le vers les cieux, vers la lumière de l'avenir. La fin du chemin est indiquée dans un aboutissement glorieux pour l'accomplissement de la loi de la vie. Et l'homme se détourne de la terre, des ténèbres du passé, et dans le pressentiment de la fin, se tourne vers les cieux, vers la lumière du tout. Voici de nouveau les flots de la vie le soulèvent. Et de nouveau la lutte, de nouveau la victoire et la défaite et la création et la destruction. Et voici, saisi par le doute, l'homme angoissé pose des questions. À quoi bon la foi? À quoi bon la soumission? À un Dieu invisible? Et peut-être n'y a-t-il ni but unique, ni unique chemin. Et la loi du grand cercle n'est peut-être qu'une illusion. Mais alors, tu es libre dans toutes tes actions et il s'abandonne aux joies de la terre, dans l'ivresse de la vie, oubliant le but suprême. La pensée de
la vie? À quoi bon les jouissances? Retour perpétuel aux mêmes choses. Toujours aux mêmes choses. Sans but aucun, sans aucune raison, sans mouvement en avant. Quel est donc le but de l'être? Connaître, voici le vrai, le suprême but de l'être. Car il n'y a pas de retour au passé, mais ainsi, en avant, toujours en avant, dans une incessante création, dans un perpétuel élan vers un nouveau but suprême. Et doutant de toute chose, éprouvant toute chose dans une éternelle création, produisant des formes toujours nouvelles, calculer, mesurer, concevoir, et par la puissance illimitée de la raison triomphante, embrasser toute l'infinie diversité de l'être. Vain fantôme, éclipse de la raison, qu'est-ce la vie? Qu'est-ce la terre? Changement perpétuel de formes mortes et vivantes, sans but ni raison, sans commencement et sans fin. Et qu'est-ce la foi? Il n'est de justicier céleste. Il n'y a de bien ni de mal. Et un seul souverain règne sur le monde. Unique, tout puissant, illimité.
torrent unique de la vie. Irrésistible mouvement des ténèbres du rien vers la lumière du tout. Toi qui aujourd'hui as conçu toute la profondeur de la négation. Le chemin n'est pas terminé. Le calice de la vie n'est pas bu jusqu'au fond. Le cercle de l'être ne s'est pas refermé. Esprit immortel, devenu chair mortelle. Et avidement, il tend vers sa plus complète floraison, au large, à la rencontre du monde qui l'environne. Manifestant dans une multitude de formes. Ô éternel remous de l'existence, et les formes du monde se dressent de nouveau devant lui, dans les images de la vie qui l'entoure. Mystérieuse et inconcevable. Et la pensée s'élève et lui murmure : pourquoi tout cela ? À quoi bon tout cela ? Tout cela est-il nécessaire ? De cette vie qui perpétuellement se répète elle-même, qui dans le passé a connu joie et souffrance, repos et mouvement, chutes et élans, victoires et défaites, soumission et révolte, de cette vie tournant dans un cercle éternel, le cycle entier n'est-il pas consommé ? Non ! Loin de moi cette fatigue, c'est lancer en avant dans une incessante création, dans un perpétuel élan, vers le nouveau, l'inconnu, une vie nouvelle de ce qui n'a jamais encore existé. Que plus précipité soit l'envol de mon temps,
emporte-moi au loin, vers l'inconnu de l'avenir, à la rencontre de la liberté désirée, et que s'accomplisse le miracle. Mais il n'y a pas de miracle. Partout la souffrance, partout la désolation, et de nouveau les ténèbres, de nouveau la détresse, et l'avenir sans issue. Et de nouveau la raison lui murmure, lui chante sa triste chanson. À quoi bon les essors? À quoi bon les élans? Amour et désir, vains fantômes, vie et terre, mouvement de forme sans but ni raison, sans commencement et sans fin, foi et prière, illusion des désespérés. Seul chemin de salut, chemin de l'achèvement de cercle du lettre, dans un réveil éclatant, dans une manifestation parfaite. Mais l'heure du réveil n'est pas encore sonnée. Et l'homme s'agite dans la recherche du but et du sens, plein d'angoisse et de détresse. Et l'univers hostile qui l'environne le contraint à une lutte perpétuelle, aux efforts, à la haine. Disparaître, se dissoudre, ne plus exister. Trouvé, le salut n'est-il pas obtenu, la fin du chemin n'est-elle pas indiquée, dans un aboutissement glorieux, pour l'accomplissement de la loi de la vie, et l'homme se résigne et se prosterne. Dans un pressentiment de la fin, se tourne vers le ciel. Mais le ciel est silencieux. Mais quoi? Foi et Dieu, illusion des désespérés, de ceux qui craignent le mouvement et la lutte. Mais la vie, c'est la lutte.
les flots de la vie le soulèvent. Et les fantômes du passé, monde hostile, se dressent devant lui, menacent de l'engloutir. Non ! C'est à une autre joie, à un autre savoir, à un autre amour que j'aspire. Une vérité unique, universelle, enfantée par moi-même dans la douleur, et non pas cette multitude de petites vérités hostiles l'une à l'autre, suggérées à moi-même par mon propre passé. S'écoule inévitablement, inexorablement, emportant les possibilités, approchant de l'abîme, et toujours cette même éternelle discorde entre ma raison, entre ma foi, entre mes passions, joie et douleur, affirmation ou négation, foi ou doute, soumission ou révolte. Non! Plutôt ma perte, plutôt ma défaite. Mais si réellement la vie n'est qu'un souffle unique, des ténèbres du rien vers la lumière du tout, que s'accomplisse au plus vite, non pas uniquement dans mon rêve, mais manifestement fatalement s'accomplir. Ô vie torturée par la discorde intérieure, se dressant au seuil des bornes ultimes, mais au seuil de la victoire. L'heure du réveil a sonné. Le temps des souffrances est passé. Le calice de la vie est bu jusqu'au fond. Une paix soudaine est descendue en moi, et un profond silence s'est répandu autour. Sont disparues toutes les angoisses et les peines, et une douce béatitude envahit mon être tout entier.
journée, ne touches-tu pas à ton déclin? Une fraîcheur de soir s'est répandue dans l'air et un frisson de pressentiment. Parcours l'univers. Et dans ce silence, j'entends inconnus, un chant sublime parvient jusqu'à moi, si mystérieux et inconcevable, si proche et si familier. Chant, qu'es-tu ? Souvenir du passé ou pressentiment de l'avenir? Que se passe-t-il en moi? D'où me vient-elle cette béatitude? Silence. Écoutez tous. Écoutez tous. Quelque chose de nouveau, d'immense, de sublime s'accomplit. Un miracle comme il n'y en a pas eu jusqu'ici. Ah, les flots de l'amour ineffable m'envahissent et me portent sur leurs ailes. Ô vous, mes proches et mes lointains, et vous, chose de tout l'univers, je suis en vous. Vous êtes en moi, dans mon souffle, dans mon amour, unique, tout puissant, illimité. Soleil, un nouveau soleil se lève au-dessus de l'univers. Mon âme est en flamme, je me consume, je me confonds, et dans cet incendie, une nouvelle force, une nouvelle volonté, une nouvelle sagesse naissent en moi. Les abîmes du passé s'entr'ouvrent. Me souviens de tout. À partir du moment où des ténèbres de la nuit de l'existence, l'aube apparut. Et tout ce chemin de luttes et de peines, long comme l'éternité, bref, comme un unique instant, prédestiné dans les siècles par la vie même et les souffrances du chemin et les tentations du chemin, dans une incessante recherche de la forme parfaite. Aujourd'hui dans la puissance et la gloire. Voici
perçois maintenant votre sens. Toi, cercle divin, unique souffle de vie, journée de l'existence, anneau de l'éternité. Se consommant soi-même, se concevant soi-même. Toi, forme parfaite, enfin par moi trouvée. Justification de toutes les douleurs. Guérison de tous les maux. Solution de tous les mystères. Libération suprême, ultime rachat, couronnement de l'être, suprême épanouissement, aux joies de la naissance, aux douleurs de la naissance, aux folies, aux extases. Cet amour. L'ineffable mystère auquel il n'y a pas de nom. Tu deviens manifeste. Yeah.